Seni buraya çağırdım. Çünkü sana bir vasiyet teslim etmek isterim. Etmeyesin baba. Daha yürüyecek. Yürüyecek yol bitti evlat. Ben kocadım gayrı. Hak Teâlâ beni çağırır. Şu kapıdan Bursa'ya girmek bana nasip olur mu bilinmez. Sana vasiyetimdir. Ben emaneti teslim ettiğim vakit beni Bursa'ya, Gümüşlük kümbetin oraya gömesin. Büyük bir cenge girersin. Bu cengin sonunda Bursa'yı gayrı alasın oğlum. Alacağım baba. Niyetim, muradım rıza-i ilahidir. Ahdim Bursa'nın kapısından seninle kol kola girmektir. Vasiyetinse boynumun borcudur. Orhan, haydi git. Gayrı durmak sana yaraşmaz. Doğam seninledir. Gazan ömür boyu mübarek olsun.